Taimestiku ja loomastiku inventuuri koostatakse edasi, kuid hetkel on tehtud uuring näiteks ulukite ja haudelindude kohta. Uuringute lõpptulemid peaks olema võimalik 2022. aasta esimeses pooles ka elanikele tutvustada. Lindude uuringus tuli põhiliselt välja, et tegelikult on asustatud alal tohutult palju eramuid tekkinud, ehk on tegelikult valgusreostus on ümberringi, mis on siis metsloomad pannud mõtlema uue elupaiga otsimisele ja tänases päevas seal erilisi liike nüüd ei ole, et seda ala nüüd peaks kaitse alla võtma või siis tegema mingid spetsiaalseid korrektuure. Veel on vara öelda, millised plaane see uuring projekti lähteülesandesse juurde tekitab, kuid üks variant on osa teest ehitada tunneli või sillana, et loomade ja lindude tegemised saaksid jätkuda. Siiski pole veel kõik Pirita elanikud Mustakivi tee läbimurde plaani kasulikkuses veendunud. Me oleme seisukohal, et kui tee ehitatakse, siis kindlasti loodus kahjustub. Et sellele ei saa vastu ehita. Et muidugi on võimalik teha igasuguseid kallid objekte. Võimalik on ehitada ju teed ka tunnelitesse. Öeldakse, et põhiprobleem on see, et Viimsi inimesed, kes tahaksid Piritalt mööda sõita, neil ei ole kuskile sõita, et me peame selle tee siia ehitama. Siis tegelikkuses on ju see, et Viimsi inimesed ei taha siia sõita, aga nad tahaksid kuidagi Pärnamäe teelt pääseda Peterburi teele, kus on nende jaoks on see kõige suurem sõlmpunkt. Lasnamäe linnaosa vanem ütleb, et mõistab emotsionaalselt, et keegi ei taha oma kodu kõrvale suurt teed, kuid püüab tuua teie olemusse selgust. Ma arvan, et siin on küsimus riskide hajutamisest, inimeste teadlikkuse tõstmisest ja me peame ka selgelt ütlema, et juhul kui Mustakivi pikendus tuleb, see ei hakka olema magistraltee, vaid see hakkab olema selline üpriski kitsas linnatänav, mis võimaldab nagu ligipääsu, aga ei töö väga palju liikluskoormust endega kaasa. Linn lubab, et lisaks tee-ehitusspetsialistidele kaasatakse projekti loomisesse keskkonnauuringute spetsialistid, et hoida looduslikku kooslust ning koostöös püütakse leida parim võimalik lahendus.